Okay guys, good morning. Natay laagon karon nga waterfalls. So, going to Dulup, na ako'y nakita nito nga waterfalls along the highway, nara sa right side if you are going to Dulup. So, ang Dulup, barangay Dulup, lugar na no sa Dumingag, last barangay boundary between Dumingag, Zamboanga del Sur and Zamboanga del Norte. So, next barangay is si Ayan kung wako nasayop, no. So, going to Sindangan na siya. So before Barangay Dulup, nakalimot lang ko sa pangalan sa lugar, dunay waterfalls dito along the highway. Okay, so atong soroyon, mangutana nato sa locals unsay pangalan sa waterfalls. Wa ko'y idea unsay pangalan sa waterfalls. Ayun, wa ko'y idea unsay pangalan sa barangay, but definitely limpyo ang tubig, no. Na lantawan na nako kas akong nag-sub ko sa Dulup, government paid picture sa Dulup. Lantawan na nako, tinaw ang tubig dito sa atong laagon. Okay. Kabantay ko doon na sa yung mga cottages nga gi-mount dito ang mga locals. Sa dili pa ta mga dito guys, shout out sa takin sa atong shout out sa among number 1 supporter. Okay, so salamat ko, shout out din ni Brad Api Bayutas, Jeffrey Bayutas sa New Basak, Barangay Basak, Dumingag, Zamboanga del Sur, nga no tuaron sa Cebu. So shout out Brad, salamat sa imong pag-support, salamat sa imong mga ideas nga gi-share to improve my videos. And also shout out sa day ko ni Ma'am Jocelyn, Ma'am Joy, sa iyang pinalanggang si Saysay, sa iyang Saysay vlog. Salamat Ma'am Joy for actively sharing my videos, mga video vlogs. Abtik na sa Ma'am Joy, bago pa yung post nga share dayon. Salamat. Unya usap pagyud kana si Ami, si apelyido ng Ami, Sanghilan, Ami Sumagang na pagadaga. Abti kay makashare sa akong mga vlogs. So salamat ni. Thank you. So guys, laag ta dapit sa Dulup. Before Dulup, nakalimot lang ko sa ngan sa barangay kay dili pa kay ko suwito sa mga barangays nya. Laago na to, no. Dunay daghan pang mga tourist spots dinhi sa Zamboanga del Sur. Hopefully, if God allows, ato nang panglaagon. So tara, laag ta. She walked out into the night while her mama slept and her daddy cried. She's getting hard to recognize. Where's the apple of their eyes? And the little girl used to know it wasn't all that long ago that she was their angel, making angels in the snow. Well, sometimes it's hard to know the road that they are traveling on. Just hope they always find their way back home. They're never too far gone. Well, he's looking for the words to say to bring her back to yesterday. He reaches out as she slowly slips away. Sometimes it's hard to know the road that they are traveling on. Just hope they always find their way back home. Never too far gone. Driving
he's not ready to say goodbye. Sometimes it's hard to know the road that they are traveling on. Just hope they always find the way back home. And they're never too far.